Alors les jeunes, نكملوا برك نهضروا برك على رمضان باش نبداو من اليوم شغل نبداو نبريبارو وحدنا رمضان les jeunes. وهذا العام رمضان راح يكون شويه exceptionnel, donc voilà. ماشي الصوره برك, شوفوا le nombre d'abonnés باش تعرفوا, parce que الصوره يقدروا يديروا نفس الصوره les jeunes, يقدروا. OK, et donc les jeunes, رمضان مازال ما نهضروش اليوم ni على footing ni rien du tout. حنهضر على واحد الظاهره rapidos. Alors على حاجه très importante, هي هاد الحاجه هي la différence entre un fasting et صيام رمضان. OK, donc باش تكونوا على بالكم بلي رمضان المبارك صح, c'est vrai, dans l'absolu c'est la même chose de 16 heures. Ok, merci beaucoup les jeunes. Pour ceux qui sont en train de s'abonner, merci beaucoup. Donc, c'est vrai, Ramadan, c'est un jeûne de 16 heures. Mais وشنو le fasting اللي نديروه حنا؟ La première des choses, كاين بزاف اللي يديروا le fasting تاع 16 ساعه. Quelle est la différence? Le jeûne تاع 16 heures, la plupart les gens qui pratiquent le jeûne تاع 16 heures, ils pratiquent un jeûne وين تاع 16 ساعه le sommeil il est inclus. هادو كاع نعاود نديرهم فيديو نبارطاجيهم. Le sommeil il est inclus, c'est-à-dire le sommeil ديالنا نحسبوه في 16 ساعه هذه. Et donc du coup, هذه الحاجة الأولى. La deuxième des choses, هنا ils boivent de l'eau, ils boivent des boissons à zéro calorie, telles que le thé ولا le café ولا les tisanes. Ça marche? C'est la deuxième des choses, les jeunes. Ok? Et donc, quelle est la différence? En plus, le fasting, ما نديروش كل يوم. رمضان c'est مدة 30 يوم. Donc c'est vrai, رمضان صيام شهر رمضان, ربي سبحانه كي دار شهر رمضان, déjà الحاجه الاولى قال لك صوموا تصحوا. Voilà, c'est 2008 abonnés, هذيك هي la page ديالي. Donc صوموا تصحوا. OK, c'est vrai, c'est vrai. Et في رمضان, si on va suivre يعني un bon régime alimentaire, c'est-à-dire le jeûne en lui-même, ça va nous permettre de faire, c'est-à-dire un nettoyage global تاع le corps ديالنا. On en parle après en détail par rapport à ça. On en parle et on va développer les choses d'une manière très très précise. وين راح نهضروا اليوم على les reins, اليوم راح نهضروا على le foie, اليوم راح نهضروا على القلب, راح نهضروا على كلش les jeunes. راح نديروا un cours d'anatomie pendant رمضان كاع ونعرفوا شنو هو الفائده تاع رمضان. OK, voilà, donc c'est ça les jeunes, هذه هي. Mais le رمضان هو 30 يوم, ما تنساوش بلي 30 يوم et رمضان. OK, وكاينه حاجه très importante, c'est que très importante, c'est que في رمضان ما نقدروش نديرو la cassation manière يعني anarchique, on mange n'importe quoi après les 8 heures تاع la cassation, après الفطور. Et نتم يصرى المشكل les jeunes, المشكل يصرى نتم, c'est que كي نديرو la cassation هنا تعرف باللي تقدر, c'est-à-dire هذاك c'est-à-dire le bénéfice تاع la journée كاع نقدروا نخسروه juste في la cassation. Si on va, c'est-à-dire صح, c'est vrai, في السنه ناخذوا الدقله وناخذوا اللبن, هذه c'est une cassation, راح نكسروا الصيام. Mais quand même, on ne peut pas manger un repas 1200 calories après même pas un quart d'heure, 20 minutes ولا, parce que دوكا التراويح, certes, كل واحد يدير التراويح في دارو, OK, c'est-à-dire راح كل واحد الناس كاع راح تصلي تراويح في الدار et donc تكمل, parce que انا عن بالي الناس كيفاش غير تكمل تراويح ترجع تاكل. C'est vrai, صوموا تصحوا, mais papillon, mais quand même, il y a des conditions à respecter. ماشي غير نكمل سحور زيد نضرب قلب اللوز وزلابيه زيد repas à 300 400 dans un espace تاع بين المغرب pratiquement ويخلصوا التراويح واحد 3 سوايع, واحد 3 سوايع. Donc نضرب واحد 1200 calories, normal. 1200 calories, une personne qui mange bien, يعني qui s'attable, mange son ثلاثه بوراكات ولا ما تنساوش رمضان الغازوز, الغازوز يتحط فوق الطابله, la boisson gazeuse et tout ça. Donc dans tout ça trouver avec, c'est-à-dire un repas qui avoisine pratiquement les 1200. Rupture de jeûne, oui, c'est la cassation. On se retrouve في le repas فيه 1200 calories. ومن بعد في السهره نزيد نضرب واحد 600 calories. Après نرقدو et le lendemain. Donc déjà sur le plan chronologique, la chronologie, parce que la nutrition, كاينه une chronologie à respecter. On ne peut pas manger, c'est-à-dire il y a un temps à respecter pour éviter les pics d'insuline et pour يعني نخرجوا يعني non لا كاين اللي ياكلوا ثلاثه بوراك عادي فاديه. Donc c'est pour ça que c'est très important. Donc واش راح ناكلوا في الفطور ديالنا؟ Donc déjà la différence, c'est que déjà la première des choses, رمضان فيه 30 يوم, فيه 29 30 ولا 31 يوم les jeunes. La première des choses. Le fasting فيه يعني الناس يديروه deux fois par semaine, trois fois par semaine. في le fasting, le sommeil pratiquement يديرو تاع 16 heures, le sommeil il est inclus. حنا ما نديروش le sommeil inclus. Après حنا في le fasting ياخذوا الصيام المتقطع, يقدروا ياخذوا, bon, كاين كل واحد كيفاش, la plupart ياخذوا les boissons à zéro calorie. حنا on va pas boire ملي اذن الفجر حتى العشاء. Donc il y a un état physiologique. Cet état physiologique اللي هو الصيام تاع 16 ساعه, لازم نعرفوا الجسم ديالنا وشنو هو الاحتياجات تاعو. هادو هما les principes اللي لازم نمشيو عليهم les gens. لازم نعرفوا احتياجات تاع الجسم ديالنا, واش يسحق في 16 ساعه هادوك, OK, باش يغاردي la même cadence physique et la concentration surtout. On doit rester concentré في رمضان parce que les gens, ما تنساش باللي كاين ناس beaucoup. كاين point qui est très important في رمضان, c'est que c'est les addictions et les dépendants, les gens dépendants. C'est-à-dire المشكل ماشي بزاف في الماكله, mais la dépendance بزاف, يعني بزاف, je crois que 50% ils sont caféino-dépendants. Donc déjà, la première des choses, c'est un état physiologique وين الناس كاع راح يوجعها راسها وراح تتقلق وما راح تحس روحها à l'aise. Le fait qu'il y a une gêne quelque part, il y a un sentiment désagréable, donc du coup هنا ما راحش نكونوا يعني في كامل القوة تاعنا باش نجيريو رمضان بطريقة جيدة. Donc رمضان, si on va le gérer, ça, il est difficile à gérer. Si on va le gérer d'une manière correcte, sincèrement, vous allez passer un bon ramadan extra. وهنا تبان فيكم صوموا تصحوا et surtout في la période actuelle, OK, في la période actuelle نفهموا واش معناها renforcer le système immunitaire. Un renforcement تاع un système immunitaire, les gens, ماشي ندير une semaine ولا ناكل زعما اليوم تشينا والمندارين وشلاضه وناخذ healthy, نقول c'est bon, راني قويت الجهاز المناعي. Non, الجهاز المناعي يتقوى via une routine qui يعني اللي راح تطول, qui va durer au moins et des mois, via une activité physique, via ça. Par exemple, aujourd'hui je mange sain, je mange sain, mais je suis une personne très stressée, je stresse beaucoup, OK. Donc du coup هنا je vais fragiliser le système immunitaire. نتقلق بزاف ولا je fume, نتكيف, je vais fragiliser le système immunitaire تاعي. Donc le système immunitaire تاعنا هو سلوك. هاد السلوك يعني العام global هو اللي يخلي هاد الجهاز يدافع عليك بطريقه جيده ويترونفورسا. و aujourd'hui ما كانش médicament miracle, ما كانش médicament miracle, دواء اللي يرونفورسو به الجهاز المناعي. Sinon كنت كاين médicament miracle, كاين un milliard de virus اللي مازال ما لقاولهمش le vaccin تاعهم, كيما السيدا ما كاش le vaccin تاعهم. ايبولا ça fait شحال ملي تلاقينا به, ça fait 6 ans, 7 ans, مازال ما لقاولوش le médicament تاعو. Plusieurs maladies مازال ما لقاولهمش le vaccin تاعهم, les gens. Et donc du coup هنا لو كان كاين un produit miracle qui renforce le système immunitaire, كنا رانا تهنينا انا نضربوه, كون les immunodéprimés كاع كانوا يضربوا فيه, كون صحاب ال cancer ربي يشافيهم ان شاء الله كاع كنا يضربوا فيه, ils sont très à l'aise. Vous voyez, donc c'est ça la chose la plus importante. C'est هو السلوك, هذا السلوك اللي يخلينا. Donc حنا on va en profiter في رمضان ان شاء الله. واش راح نديرو في رمضان؟ راح نسيو يعني le fait que c'est vrai et c'est prouvé que le fait que يعني قالوا لنا باللي ما كاش, يعني ما فيهاش هذه الصيام, قال لك صوموا تصحوا, mais on doit placer les bonnes habitudes, le bon sens, le bon comportement et surtout la bonne nutrition. La nutrition, Ramadan, c'est à gérer, c'est vrai. Ramadan, c'est ماشي صيام وماكله. Parce que la plupart des gens, qu'est-ce qu'ils font؟ La plupart des gens, Ramadan تاعهم c'est صيام, la journée complète هو صايم ويخمم غير وقتاش ياكل. غير تتحب تحط الطابله يبدا غير ياكل ويخلط ويخلط ويخلط, وبعد يخمم غير وقتاش يزيد يصوم et rebelote, rebelote, rebelote. صوم, يخمم وقتاش ياكل, كي يبدا ياكل يخمم وقتاش راح يجي عليه في الصيام. Et donc on mange n'importe quoi ولا on jeûne. C'est-à-dire il y a les deux extrêmes, soit رانا صايمين, soit رانا ناكلو مخلطين ديمات باباها قاعدتك. Donc du coup لازم le juste milieu, ماشي le juste milieu, لازم les bonnes habitudes et la bonne alimentation, OK. لازم la bonne alimentation. Cette bonne alimentation, كيفاش تعرفوا une bonne alimentation, les jeunes, وكيفاش تعرفوا un bon régime alimentaire? دوكا انا انسان عادي اللي نقدر يكون عندي 50 عصب في راسي برك، ما عنديش des millions. Le système يعني nerveux ديالي, il est simple, il est primitif، يعني بدائي، OK، بدائي. يجي لي واحد يقول لي كاين ريجيم تاع البطاطا، تاكل حبه بطاطا صغيرة وكبيره كيما ما يقولوا، ولا ريجيم تاع الماء. Est-ce qu'une personne normale dans sa tête, normale, une personne qui est normale dans sa tête, est-ce que تامن بالريجيم هذا ولا ما تامنوش؟ ما تامنوش. بصح اليوم كاين بزاف اللي يديروا ريجيم تاع البطاطا وتاع الماء. C'est vrai ou pas? La soupe à chou، تاع ال chou, la soupe، شحال من واحد فيكم دارها؟ ها combien de personnes دار ريجيم تاع البنان؟ Est-ce que انسان في حد ذاته يقدر يعيش بالبنان؟ Soyons logiques. يعني est-ce que انت روحك كانسان كي تشوف روحك في المرايه، تشوف بلي عندك une masse musculaire, OK، تشوف عندك بلي un pourcentage hydrique، عندك la salive، عندك les liquides في الجسم ديالك، عندك تروح les sanitaires، عندك beaucoup de choses, beaucoup de liquides في الجسم ديالك. Est-ce que en mangeant البنان في la journée، ولا نتبع le régime تاع البنان ولا تاع ال X ولا تاع Y، est-ce que le muscle ديالك راح يكبر بالبنان؟ Est-ce que نتايا en tant que personne, tu vas satisfaire le besoin calorique ديالك من البنان؟ Ce n'est pas normal qu'une personne يعني elle est dans ses pensées, elle est normale، تقدر دير un régime كيما هذاك، parce que un régime عنده des besoins, OK. Et les besoins وشنو هما؟ Est-ce que كيفاش انت اليوم عندك دروس، ربي خلقك بالدروس، يعني il faut être bête et discipliné، يعني ما تكونش بزاف واعر، bête et discipliné. عندك دروس، دروس واش تاكل بهم؟ تشرب بهم les soupes? Non, possible quand même, les jeunes. Et donc du coup هنا عندنا des besoins, c'est-à-dire n'importe quel régime, on doit avoir des besoins. هاد le besoin هذا على حسابه on va placer un équilibre alimentaire. Par exemple, aujourd'hui انا une personne اللي دير لك un régime وتمد لك le même régime في رمضان وماشي في رمضان، ماشي كيف كيف. رمضان في حد ذاته, c'est un état physiologique, c'est un état physiologique, c'est-à-dire هو عبارة عن وضع فيزيائي، كيما une femme enceinte، كيما une femme qui allaite، كيما une personne، كيما un hypertendu، كيما واحد عنده la thyroïde. Donc c'est هادو كاع, c'est des états physiologiques. Chaque état physiologique عنده متطلبات. المتطلبات هادو, via quelques principes et des conditions et des choses à respecter, on peut placer un comportement, on peut placer un régime alimentaire avec un comportement alimentaire. Qui veut dire لازم يكون عندك سلوك غذائي، ماشي régime alimentaire، لازم سلوك. هاد السلوك فاش يتلخص؟ هاد السلوك يتلخص في la chronologie, la première des choses. الوقت، وقت ديالك اللي تاكل فيه, il est très important. À quelle heure, combien de temps tu dois espacer entre les repas، شحال. انا واحد يقول لي اليوم ناكل، ندير un repas par jour، ولا ما نصحاش، نتعشى برك، ما نصحاش حتى غدوه من ذاك. Est-ce que tu crois que en mangeant, en prenant un seul repas chaque 24 heures pendant 30 jours, tu dois renforcer ton système immunitaire? وتقول صوموا تصحوا. On doit être smart dans les réflexions, les jeunes. لازم une certaine intelligence. Il faut pas être يعني sorcier. لازم تكون عادي، انسان عادي. Est-ce qu'en prenant un seul repas pendant 24 heures, 24 heures, pendant 30 jours، ونقول صوموا تصحوا، وما نستناش روحي هنعيا، عباك تكمل رمضان هكذا كي تشليق تشليقه، تفهم واش تشليقه، طايح نايض رمضان avec des carences, malade. Donc ربي سبحانه كي قال لك صوموا تصحوا، صوموا تصحوا، mais وشنو لازم نعرفوا؟ واش ناكلو تاني، نعرفوا كيفاش نرقدو niveau. Donc باش نهضروا ساهل ماهل بيناتنا الجزائريه، un repas jour, c'est-à-dire نتعشى ما نزيدش ناكل. La première des choses, je dors très mal, parce que رمضان على بالنا perturbation totale تاع le sommeil, parce que كاين ناس بزاف اللي ترقد parce que ما تقدرش تصحى، تنوض الصحة تتهاوش. C'est vrai ou pas? Donc. On dort pas, on mange pas bien, on jeûne pendant 23 heures, on fume ومهاوشين la journée complète, مصدعين راسنا, يوجعنا راسنا بالقهوه et tout ça. OK, est-ce que هنا le corps ديالك pendant 30 jours il va sortir gagnant ولا perdant؟ La phase هذه يخرج مبركل, يخرج مبركل. Donc du coup هنا pour يعني suivre يعني هاد المقوله صوموا تصحوا, OK, الرسول صلى الله عليه وسلم قال لك السحور بركه, وقال لك au contraire لازم شوف le السحور تاعنا ندنيوه maximum vers الاذان. OK, donc هنا لازمنا un état physiologique. Cet état physiologique اللي هو الصيام في حد ذاته, on doit placer الصيام في حد ذاته et on doit placer après est-ce que la personne elle va faire une activité physique ولا لا لا, est-ce que cette personne elle est malade ولا لا لا. Il y a beaucoup de choses qui rentrent en jeu. Surtout, il y a un point qui est très important, c'est la déshydratation, les jeunes. La déshydratation, c'est-à-dire une personne ما تشربش الماء pendant 16 ساعة ماشي c'est pas ماشي c'est حاجة سهلة. OK, 16 heures. وحنا عندنا un équilibre, يعني عندنا un pourcentage hydrique في الجسم ديالنا ولازم نحافظوا عليه. Et donc هنا دير لك déshydratation. Donc on doit savoir gérer les choses. Après, dans tout ça, الناس كاع دوك تشوفوا رمضان كاع الناس تنفح لهم دير الرياضه. هو كي كان à l'aise, hyper giga méga حاله كاش يدير sport. في رمضان يحب يقول لك ندير نبدا sport. علاش يحب يدير sport؟ كيما اليوم انا نشوفوا بزاف فيكم رانا في ال confinement حبوا يديروا sport. حكيها البيبيط يا الوقت كاين, parce que aujourd'hui vous avez le temps, vous êtes chez soi, كره حياتك ما عندك واش دير, ايا je vais combler le temps ندير شويه رياضه. Vrai ou pas? C'est la même chose pour رمضان, parce que رانا في الدار انا صايمين, تلحق الزوج ثلاثة كاره جد حياتك. شكون اللي يدير ال sport في رمضان؟ يديروا من الفطور يديروا غير les anciens, ceux qui veulent garder la forme ديالهم, c'est-à-dire les gens qui font déjà du sport. Donc du coup هادو واش يحبوا؟ علاش يحبوا يديروها؟ Donc les gens, je réplique برك بالعاني, نريبليكي في les vidéos ديالي.